www.radiomaurice.com. Zafer la kete. Zafer la so, ayo, li fer mwa pli gagn so. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tranble na pa per, mouye pa tranpe. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tranble na pa per, mouye pa tranpe. Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue sur le www.radiomaurice.com. Kouma mo la avek zot tou le samdi à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et bien sûr à 20h sur l'île Maurice. Pou zot, la musique de l'île Maurice et celle de l'océan Indien à 100%. La kot zot ete dan lemond, mo akey zot chaleureusement. Et mo dir zot bienvenue et bonne écoute de Kot Zot. Un salut, bienvenue à Sarah, bien sûr, Onessi, du côté de Paris, et un salut aussi à Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Koze. Et bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue encore une fois, la kot zot ete dan lemond, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde. Mo dir zot bienvenue et bonne écoute de l'émission de Kot Zot et pa bliye d'inviter vos amis et partager la page. Et bien sûr, mo pou la avek zot de maintenant jusqu'à 20h sur Londres et 21h sur l'Europe à travers le Facebook. Et bien sûr, nou pou kontigne du côté de la radio à partir de 20h sur Londres et 21h sur l'Europe. Un salut et bienvenue à Chantal Célestin et Jessie Gen Senassi. Et salut à toi, Jessie Gen, et salut à toi, Chantal. And of course, you're listening to the www.radiomaurice.com. Et bien sûr, mo la avek zot tou le samdi à partir de 19h sur Londres. Non, pardon, c'est 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et 20h sur l'île Maurice. Un salut à Obéi Cha. Chérie Claudia, bienvenue à toi. Et oui, mo kone to la mem, chérie Claudia. Et moi aussi, mo la. Kase li dir. Un salut à Johnny Lagraveur. Et bien sûr, Monsieur Jamaïque, salut à toi. And welcome to you, Arjun, Moon, Arjun. Salut, pa sabay, haha, c'est cool. Nat Rope, coucou, du côté de l'île de la Réunion. La Réunion, elle est là ce soir, mes amis. Nou kasi kasa ce soir, nou koumans avek lemission. Enn sali à Samantha Valaydon. Salut à toi, Samantha. Un bon samedi à toi aussi, Sarah. Ça fait plaisir de te voir. Le fan club de Valo. Mais t'en fais pas, à tout à l'heure. Et pendant la soirée, ça c'est sûr et certain, nou bizin enn Valo sur l'émission. Ou deux, ou trois, ou quatre, peut-être, on ne sait jamais. Et n'oubliez pas de partager la page, mes amis, et invitez vos amis à venir vous joindre sur l'émission de Koz Zot, ki la avek zot tous les samedis. Enn sali Renette Do du côté de Seychelles. Salut à toi. Avnish, pardon, Avnish Ramtal. Salut à toi, Avnish. Kasi kasa, kasi kasa, aha. You are listening to the www.radiomaurice.com. Vous êtes à l'écoute de www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Enn sali à Johan Mazarenko. Salut à toi, Johan. Et aussi un salut à Ginette Permal. Bienvenue à toi, Ginette Permal. Enn ti bout de Kessiya live, nou ale enn ti remix. Un salut et bienvenue à Patricia Françoise. Ciao, buonasera, benvenuto, du côté de Rome. Et aussi un salut à Ashou Asha. Salut à toi, Ashou Asha. Sister Vanessa et Stéphane Roll. Salut à toi, Zosie Latchouman. Salut et bienvenue à toi. Et Chérie Dani Rose, bienvenue à toi. Et Andéline Cornette, Pixidas, bien sûr. Bonsoir à toi, Pixidas. Et les trois M, Mila, Meven et Menon. Salut à zot. Koze li dir. La bienvenue à mon cher ami DJ Ali, Alime Dife. Bienvenue à toi, Alime Dife. 1, 2, 3, 4, 5, nou ale. Martine Amboul Brochard, salut à toi. Et voilà, DJ Alime, DJ Alime Dife fait un coucou à le monde entier. Tickers, salut à toi, Tickers Hallyday. À Cœur Créole, bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Melora Pierre, salut à toi. Re-bienvenue à Zozi Lachman. Et voilà, bien sûr, c'est la Danbizaz tous les samedis tantôt. Salima Moon, salut à toi Salima, et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Et oui, il est 11 heures du matin au Canada. Bienvenue à toi, Kers. Et pas oublier d'inviter vos amis, de partager la page. Kouma zot abitie fer, fer li parey. Fatige tou lasoule, tou dimoun ti viv normal. Vreman, ti enn sel lepep, enn sel nasion. Linstriman tradisionel, zot mem ti fabrike. Tou le samdi tanto, sakenn ti amenn seki pou li. Tou dimoun ti solider, ti ena enn vre larmoni. Ti enn zoli lavi sa. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Zot leker ti dan zot lame, zot ti konn partaz zot lamitie. Ti enn zoli lavi sa. Parfwa ti ena laboutik, wi, ti donn kredi. Tonzon ti enn ti peser, koson ti an labondans. Radienn ti enn ti planter, salad osi ti ena. Rafik inn touy enn bef, li pa ti ezite pou li done. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Zot leker ti dan zot lame, zot ti konn partaz zot lamitie. Ti enn zoli lavi sa. Sega dan vilaz, tou le samdi tanto. Un salut, bienvenue à Cindy, non, Sandrine, je crois, c'était. Cindy Easton, excuse-moi, Cindy Issou Easton, salut à toi. Et à Lucette Tayama, salut, bienvenue. Sega tous les samedis sur le www.radiomaurice.com. E nou ale, la prochaine chanson du Kassia. Toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, li'nn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab. Kifer bizin viv koumsa, seki zot kone kritike. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, li'nn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin. Un salut et bienvenue à Désiré Levesque. Salut à toi, à Désiré Levesque. Et aussi un salut à Marie-Marlène Létang. Salut à toi, du côté de la Belgique. Et voilà un gros, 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 gros bonsoir, un gros hello à Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée. À Marie-Désirée fait un coucou à tous les auditeurs et auditrices ce soir. Et bien sûr, sans oublier Steve et Oli, le mari de Cindy et le fils de Cindy, Oli. Ah, bienvenue à zot. Lavenir dan zot lame. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Zot tou politisien, pou nou Morisien, zot bizin donn lame. Nou salie, bienvenue à Lucie Nara. Salut à toi, Lucie. Un salut, bienvenue à Marie-Joëlle. Salut à toi, Marie-Joëlle. Koze. Fode pa ki nou bliye sa gran rises ki nou pei ena. Enn gran valer nou tou bizin respekte. Un salut, bienvenue à Yovan, à Mordé, et salut à toi, Yovan. Donn bon lexanp pou lavenir tou bann zanfan. Alors, Dorsam, Vina, bienvenue à toi, Dorsam. Vina Deboise, salut à toi, Vina. Salut à zot tou ki la prezan sur le www.radiomaurice.com à travers la radio. Et voilà, du côté de la radio, mo bizin fer un coucou à Marilyn, de la part de Anna. Salut à toi, Marilyn, de la part de Anna. Et Marilyn, elle est où ? Et Anna, je sais, Anna est dans la Suisse. Marilyn, elle est où ? Un salut aussi à Anna et Johnny, le graveur, bien sûr, Kingsley et Jason. Et aussi un salut à Marie-Ange du côté de Reggio Emilia en Italie, Stefano, Stefano. Et bien sûr, un salut à Linda, Wen, Marie et la Maletti. Et un salut à Kate, Stéphanie, Gaël, Prosper, Luca, Mauve. Et un salut à zot tou ki la prezan à travers la radio. Il y en a trop beaucoup de noms à dire sur la radio. Nou fer zot enn salut. Zot tou politisien, zot mem ki bizin pas lame dan lame isi, wi. Zot tou politisien, pou nou tou imin, zot bizin donn lame. Zot tou politisien, zot mem ki bizin pas lame dan lame isi. Zot tou And of course, you're listening to the www.radiomaurice.com. Vous êtes à l'écoute de www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Eski zot rapel sa ti sante la? Eski zot rapel sa ti sante de Rico Claire? Ah, ça fait très longtemps. Alors, son premier album. Lafiev Zenes, mo bann kamarad. Eski zot rapel sa album la? Ekout sa ti sante la, lor la. Un salut et bienvenue à Alda Tetti du côté de Genova en Italie. Bienvenue à toi. Eski zot rapel sa sante la? Eski zot rapel sa sante la? Hello to Laila Marimoutou. Salut à toi, Laila. Biento ou tar, to pou al resanti temerer. To konn mwa bien, Zeder, e osi bien mo karakter. Arive kou a ki to bizin deklin to manier. Fer seki bizin fer pou nanye pa roul an lanver. Si to swiv dan lerer, rezilta se maler. Zeder, Zeder, ankor dan mo kaye. Un salut à Norine Nour. Salut à toi, Norine Nour. Ah non, Sarah, c'était sur cassette, il n'y avait pas sur CD, peut-être, je ne sais pas, mais moi, mo kone, li lor enn, comment ça s'appelle? Enn kaset. Parski la, to pe ekout enn kaset. Maler pena loder, dezi Un salut à Rosie Rabot du côté de l'île Maurice. Salut à toi, Rosie. Un salut, une wave à Cœur Créole. Ah, du côté de Grand Gaube, si mo pa tronpe. Ah, confirme ça, Cœur Créole, confirme ça. Alor voilà, enn ti kestion pou zot, se le www.radiomaurice.com. Zot konn tre bien, le nimero se +44 78 81 76 42 34. Alor, mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Alor, la, zot pe ekout sa ti sante de Rico Claire, eski zot kone avek ki group alepok Rico Claire ti zwe, letan li sant sa sante la? Avek ki group Rico Claire ti zwe, letan li ti sant sa sante la? Eski zot kone? Si zot kone le nimero, zot kapav telefone atraver le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Alor la, mo dir zot enn ti CD de Jody Letourdi. Eski zot rapel Jody Letourdi? Enn ti CD de Jody Letourdi avek zot, si zot donn mwa la bonn repons. Jody Letourdi, quel chanson? Quel chanteur, quel chanteur. On va écouter peut-être la semaine prochaine, nou fer enn ti omaz a Jody Letourdi. Hein, mais ce soir, la question demandée, Rico Claire, avek ki group li ti sant sa ti sante la? Alor, nou pran li depi la. Zot ekout li tre bien. Eski zot kone avek ki group li ti sant sa sante la? Et bien sûr, c'était son premier groupe. Un salut, bienvenue à Gladys Ladguerre. Salut à toi, Gladys. Un salut, bienvenue à Marie-Dorine. Salut à toi, Marie-Dorine, Jennifer et Steve Gaspard. Salut à zot. Pluximi Sim Mama. Pluxmi Sim Mama. Bienvenue à toi. E nou ale enn ti sege se swar. Eski zot kone lor ki group Rico Claire ti sant sa sante la? Si zot kone le nimero telefonn, se le +44 78 81 76 42 34. Alor la, on vous a dit, Gladys Laguerre, met dans de PPL, c'est quoi? Eski to kapav donn mwa enn pli bon explikasion ke sa, s'il te plaît, Gladys Laguerre? Merci. So plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si na pena sa dan boulo, dan fami, ant zami, pa pou korek. Les lamour pran tou so plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si na pena sa dan boulo, dan fami, ant zami, pa pou korek. Ale lev to latet, ouver to lizie, chek larealite. To pou trouve kouma vremem lemal pe pran enn plas terib. Si nou pa fer zefor, tourn nou ver lesansiel, lavenir pou pli sonbre, se zis lemal ki pou an rises. Mwa seki mo dir, anou les nou, nou les nou gide par lesansiel. Vremem to pou santi twa anpe pli for, pli pozitif. Se zis lamour ki nou bizin inkondisionel. Pran enn lazwa de viv kan love, love an exes. Se sa ki vre linportans, pou ki lepep res an bonn alians. Verite domann, wi, se verite domann. Seki nou reste pou nou fer, bizin met li pli an avan. Wi, se amenn li ankor pli lao. Yeah, pou enn relasion fonksionn bien, bizin ena lamour. Bon rezilta dan travay pa gagn fer san lamour. Ant zami kan nou res soude, se gras a lamour. Wi, se pou sa zordi nou bien fier pou sege lamour. Les lamour pran tou so plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si na pena sa dan boulo, dan fami, ant zami, pa pou korek. Les lamour pran tou so plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si na pena sa dan boulo, dan fami, ant zami, pa Et voilà, nou ena deza kelkin o telefonn. Anou dir ali, allô, salut, bonsoir. Allô? Bonsoir. Ah, bonsoir, avek ki mo pe... Allô, bonsoir. Bonsoir. Eski ou pe tann mwa? Allô? Tu m'entends? Oui, je vous entends, je vous entends à 100 %. Eski ou pe tann mwa? Oui, c'est Rosie de l'île. Oui, bien sûr, c'est Rosie de l'île Maurice. Rosie de l'île Maurice, les mo ekrir sa, petet ou pou donn mwa la repons de la question demandée. Ben voilà, j'espère que c'est la bonne réponse. Est-ce que c'est le groupe Zen 7? Le groupe Zen 7. Alor la, kone ki mo pou fer la, mo pou pran li, mo pou ekrir li lor enn ti bout papie, kouma mo pe trouve atraver lekran. Ok. Alor, donk, mo atann lezot dimoun telefone, parski tou dimoun, si zot tou vinn donn mwa sink repons, donk, mo pou kone, de tout fason, zot pou gagn enn ti CD de Georgie Letourdi, mo pa nespar ou konn Georgie Letourdi. Alor donk, voilà. Oui. Alor donk, si se la bonn repons, taler, nou pou kone kan mem ena 10 dimoun vinn dir mwa Zen 7, sakenn pou gagn enn CD de Georgie Letourdi. Alor, pou linstan, mo dir, oh, ben, sois patiente, mo pou fer, mo pou donn la repons zis avan mo terminn lemision atraver le Facebook. Zis avan mo terminn lemision atraver le Facebook. Mo pou donn la repons, ok? Ok, pas de souci. Allez, Rosie, merci d'avoir appelé, c'est gentil. Exactement. L'ambiance top. Alor, dir mwa enn zafer, exactement, kot sa to ete a Lil Moris? Mo a Curepipe. Ah, le Curepipienne. Ah ouais, c'est super. Curepipienne. Ah ben, ça, c'est super. Curepipe, de quelle région de Curepipe? Malherbe? C'est... Non, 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 je suis du côté de la rue Derby, enn tipe pre avek la Cité Atli. Cité Atli, voilà. Ouais, on va dire, mo pe trouv li la. Voilà. Avek, mersi. Voilà, c'est ça. Mais super, Rosie, merci d'avoir appelé. Merci de votre participation. Je t'en prie. Allez, bonne soirée. Merci. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez, bye bye. Merci. Bye. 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 Et voilà, nou gagn la première réponse de ce soir. Li finn dir mwa le groupe Zen 7 ki Rico Claire ki fer set sanson. Les mo fer zot ekout ti sante la ankor enn tigit. Lerla zot kapav fer zot lespri travay avek ki group Rico Claire ti sant set sante. E vwala, azot finn tann li, eski zot kone avek ki group Rico Claire ti sant sa sante la? E anmemtan, letan Rosie ti telefone, mo ti pe zwe enn ti sege. Alor, anou kontign sa ti sege la, ziska mo atann enn lot de dimoun telefone pou donn mwa larepons de lakestion demande, sa ti sante ki mo'nn zwe la. E Rico Claire, bien sir, o debi de so karyer, nou kapav dir, avek ki group la, se sa ki mo anvi kone, avek ki group li ti sant sa sante la. Alor, le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. On y va. Laverite, zis lamour nou bizin serse, nou bizin servi li dan enn de. Les li propaz dan laktialite, de toulezour pou ena progre, pou nou gagn enn sikse, pou tou nou bann blokaz debloke, kiltiv lamour dan sinserite, mo asire Babilonn pou tranble. Ti pou zoli si nou zil pa lamour kouma enn sours de vi. Vreman magnifik kan zot tou pou azir dan enn sel eta despri. San lamour, mo pa krwar ki nou pou reisi. Koumans amenn li a labaz de to lavi. La la wi, mo sir ki nou pou reisi. Se sa ki vre linportans, pou ki lepep san bonn alians. Verite domann, wi, se verite domann. Seki nou reste pou nou fer, bizin met li pli an avan. Se amenn li ankor pli lao. Yeah, pou enn relasion fonksionn bien, bizin ena lamour. Bon rezilta dan travay pa gagn fer san lamour. Ant zami kan nou res soude, se gras a lamour. Wi, se pou sa zordi nou bien bien fret sege lamour. Les lamour pran tou so plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si napa sa dan boulo, dan fami, ant zami pa pou korek. Les lamour pran tou so plas, les li anvayir partou. Les li gid nou lavi kotidien, les li kontrol tou. Parski se sa mem ki pou fer nou life devlope serye. Si napa sa dan boulo, dan fami, ant zami pa pou korek. And of course, you're listening to the www.radiomaurice.com. Vous êtes à l'écoute de www.radiomaurice.com. Un salut à Marie-Michel ki fek zwenn nou atraver lezond de radiomaurice.com. E la, nou pou kontigne, nou pou al tou direkteman di kote de Rodrig avek Woman T, Phil Irie. E biensir, nou Phil Irie, e zis apre sa, nou pou kontigne avek enn realite de Woman T. Alors, c'est le www.radiomaurice.com. Les nouvelles chansons sont là, présents tous les samedis soirs sur radiomaurice.com, sur l'émission de Koz Zot. C'est à zot d'être là, d'être présent. Napa rat sa bann nouvo sante la. Ale, Feel Free. Oh, non, non, se pa Feel Free. Feel Irie de Woman T. Nou kol li ansam avek enn realite de Woman T du kote de Rodrig. On y va. Are you feeling irie? Oh yes, I do. Ha ha. As always, I'm irie, my man. Mo santi mwa irie, kan mwa avek twa, kan twa avek mwa. Tou lamour la pe grandi zour apre zour. Irie, kan mwa avek twa, kan twa avek mwa. Tou lamour la pe grandi zour apre zour. Nou ki kone, ena lame Bondie, ena lamour Bondie ki finn kre sa. Pou ki nou lamour se enn travay Bondie, nou pe bizin kone kouma nou pou konn respekte li. Pourvi ki nou de, pourvi ki nou de, pourvi ki nou de nou ansam, nou de nou ansam. Viv dan sinplisite, avek imilite, lamour ki mo ena pou mo Rastaman. Pourvi ki nou de, pourvi ki nou de, pourvi ki nou de nou ansam, nou de nou ansam. Viv dan sinplisite, avek imilite, lamour ki mo ena pou mo Rastaman. Mo santi mwa irie, kan mwa avek twa, kan twa avek mwa. Nou lamour la pe grandi zour apre zour. Irie, kan mwa avek twa, kan twa avek mwa. Nou lamour la pe grandi. Malgre diferans kalite, nou pou zame onte. Nou pou les lamour komande pou li gagn beni. Ki li grandi zour apre zour par lagras Bondie, lakle enn vre lamour ki fer li dirab, se sinserite. Avek enn vre partner, kot to santi li fiab, lor ki to kapav konfie, to kapav konfie. E enn vre partner, kot to santi li fiab, lor ki to kapav konfie, to kapav konfie. Pourvi ki nou de, pourvi ki nou de, pourvi ki nou de nou ansam, nou de nou ansam. Viv dan sinplisite, avek imilite, lamour ki mo ena pou mo Rastaman. Pourvi ki nou de, pourvi ki nou de, pourvi ki nou de nou ansam, nou de nou ansam. Viv dan sinplisite, avek imilite, lamour ki mo ena pou mo Rastaman. Irie, kan mwa avek twa, kan twa avek mwa. Nou lamour la pe grandi zour apre zour. Irie, kan mwa avek twa. Ah, et voilà, une réalité, mes amis, avec Woman T. Un salut, bienvenue à Ankita. Un salut à toi, Ankita. Comme d'habitude, toujours présent. Matin kouma to leve, to ledan to pankor brose, to pe kalkile kouma pou anpes mwa avanse. Li pou pase kouma dikafor, plizanpli sa li degoutan. Devan mwa sourian, me deryer mo ledo pe swet mo maler. Gramatin kouma to leve, to ledan to pankor brose, to pe kalkile kouma pou febles bann inbesil. Ipokrizi, se febles bann inbesil. Latraizon, se febles bann inbesil. Ki li egois, febles bann inbesil. Lazalouzi, se febles bann inbesil. Ipokrizi, se febles bann inbesil. Latraizon, se febles bann inbesil. Ki li egois, febles bann inbesil. Un salut et bienvenue à Yugasen Kourapen, salut à toi, et aussi un salut et bienvenue à Bernard Berti Lapierre, mon âme, Lokam, zone des îles. Un salut et bienvenue à Sheila Nike. Salut à toi, Sheila. Et voilà, le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio, zot finn ekout li, elle s'appelle Woman T, enn realite, me zis avan sa, Phil Iray. Was it Phil Iray? That's the one, Phil Iray. Et maintenant, nou pou al ekout Cool Jah. Cool Jah du côté de l'île Rodrigues, mes chers amis. Cool Jah avek Rakont sa la. Nou koz de li avek Zis To Tousel, de Cool Jah sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Eh wi, pena lot. Yo! Cool Jah Rodrigues, to kone twa, akote Manawa. Pe vinn dir sa. Tou sa letan zot inn rakont salad la la la. Fer nou bann gran dimoun viv an deor kad la la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la la. Toultan kasiet verite la, fer nou krwar bann blabla la. Tou sa letan zot inn rakont salad la la. Fer nou bann gran dimoun viv an deor kad la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la. Toultan kasiet verite la, fer nou krwar bann blabla la. Dife pou benn, pou bril tou sa bann fos promes ki zot inn met dan nou latet pou anpes nou progres. Sa zenerasion Rasta pe avanse avek enn intelizans pou tir so pep dan sa. Et voilà, un salut et bienvenue à Charles Chikadam. Salut à toi, Charles. Et toute la famille Chikadam du côté de Cité Malherbe à Curepipe, Nouvelle Malherbe à Curepipe. Rectification tout de suite. Reggae music, fer so mesaz traverse, ta Paris kourone, mazeste Selassie, yo. Tou sa letan zot inn rakont salad la la la. Fer nou bann Eh oui, nou rakont salad la la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la la. Toultan kasiet verite. Ah, de Cool Jah. Tou sa letan zot inn rakont salad la la. Fer nou bann gran dimoun viv an deor kad la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la. Toultan kasiet verite la, fer nou krwar bann blabla la. Zot ti pe lor nou, me zot blok nou lor nou sime. Wi, zot ti fer britalite olie asir sekirite. Zot servi zot pouvwar pou dominn lor tou bann oprese. Kasiet verite pou zot abiye zot lotorite. Stratezi finn kalkile pou dan lavenir nou galere. Lasenn vizib zot inn tire, sa ki invizib pli danzere. Lakoz zot oule fer nou konsome pou ki nou pa gagn medite. Me mwa mo kone laverite ki pou triyonfe. Babilonn pou tonbe. As they rise, them a fall. Zot finn tro abize. Non, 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 non. Finn ase, ase. Ek bann inposter, ek blasfemater, wi, ek manipilater. Babilonn pou tonbe. As they rise, them a fall. Zot finn tro abize. Non, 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 non. Finn ase, ase. Ek bann inposter, ek blasfemater, wi, ek manipilater. Tou sa letan zot inn rakont salad la la, lapenn nou bann gran dimoun vivan deor kad la la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la la. Toultan kasiet verite la fer nou krwar bann blabla la. Tou sa letan zot inn rakont salad la la. Un salut, bienvenue à Elisa Marie. Salut à toi, Elisa. Dekouver zot fasad la la. Toultan kasiet verite la fer nou krwar bann blabla la. Tou sa letan zot inn rakont salad la la. Lapenn nou bann gran dimoun vivan deor kad la la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la la. Toultan kasiet verite la fer nou krwar bann blabla la. Tou sa letan zot inn rakont salad la la. Lapenn nou bann gran dimoun vivan deor kad la la. Me Rastaman inn dekouver zot fasad la la. Toultan kasiet verite. Et voilà, c'était bien sûr Koulja avec Salad. Rakont salad e aster la, Aziz ou tousel. Et voilà, quelle chanson, écoutez cette chanson attentivement. Zis ou tousel ki donn mwa lanvi pou leve diboute pou marse. Zis ou tousel ki mo trouve, wi, letan ki mo ferm mo lizie. Zis ou tousel, fam ki dan mo lespri, mo leker ek mo panse. Zis ou tousel ki mo lame anvi touse, wi, ki mo lizie anvi trouve. Baby girl, mo anvi trouv ou, me kan mo zwenn ou, parol ki mo le dir pa sorti. Sexy girl, se pou sa mo ekrir sa ti pay pou mo dir ou sa ki mo resanti. Pou ou, dan mo leker ena flanbo dife. Zis pou ou tousel ki li alime. Dan ou lizie mo'nn fini trouve ti dife lamour resiprok pou nou de. Alos, donn nou lamour enn sans pou grandi. Eski ou dakor pou pas enn ti letan nou de tousel pou vinn enn sel? Alos, donn nou de enn sans pou viv li. Eski ou dakor pou donn mwa ou lame, nou al ansam dan enn sel semin? Akoz zis ou tousel ki donn mwa lanvi pou leve diboute pou marse. Zis ou tousel ki mo trouve, wi, letan ki mo ferm mo lizie. Un salut, bienvenue à Colette, le 2SK, et sans oublier SJ Vibes, Tamam. Ki mo lame anvi touse. Et bien sûr, depuis Kout Koulja avec Zis ou tousel. Sa zour ki mo trouv ou, ay, zis ou sourir fini rann mwa fou. Mo anvi ou, zis pou mo tousel akote mwa toulezour. Samem kiksoz ki mo dimann Jah Jah toulezour. Pa zis ou bote fizik ki atir mwa, osi ou mantalite ek ou fason panse. Mo finn remarke ki ou pa tro interese ek biye. Pa vreman sinserite ki ou pe rode. Kalite mo dir, pran sa, ou napa manke. Oh baby love. Zis ou tousel ki donn mwa lanvi pou leve diboute pou marse. Zis ou tousel ki mo trouve, wi, letan ki mo ferm mo lizie. Zis ou tousel, fam ki dan mo lespri, mo leker ek mo panse. Zis ou tousel ki mo lame anvi touse, wi, ki mo lizie anvi trouve. Se zis ou ki mo gagn anvi trouve toulezour. Ou pe rann mwa fou, pou ou mo inn pre pou fer tou. Mo lamour pou ou, li pe ogmante toulezour. Sa sanson li pou ou, zis pou ou, mo Black Girl. Ki dan mo rev, ki dan mo lespri. Sak fwa mo pans li, mo gagn lanvi trouv li. Zis li tousel ki fer mwa gagn sa bann lanvi. Wi. Zis ou tousel ki donn mwa lanvi pou leve diboute pou marse. Zis ou tousel ki mo trouve, wi, letan ki mo ferm mo lizie. Zis ou tousel, fam ki dan mo lespri, mo leker ek mo panse. Zis ou tousel, ki mo lame anvi touse, wi, ki mo lizie anvi trouve. Zis ou tousel, ki donn mwa lanvi pou leve dibout e pou marse. Zis ou tousel, ki mo trouve, wi, letan ki mo ferm mo lizie. Zis ou tousel, fam ki dan mo lespri, mo leker ek mo panse. Zis ou tousel, ki mo lame anvi touse, wi, ki mo lizie anvi trouve. Et bien sûr, Zis ou tousel, c'est monsieur Cool Jah du côté de l'île de Rodrigues. Et bien sûr, zot pe ekout lemision de Kot Zot Ete ki la avek zot tou le samdi à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe. Et bien sûr, 20h sur l'île Maurice. Et après, nou pou la sur le Facebook jusqu'à 20h sur Londres et 21h sur l'Europe. Après, nou pou kontigne à travers la radio jusqu'à fort tard le matin. Alors, un salut à Annick Saint-Paul, bienvenue à toi, Annick, et aussi un salut à Jacques Flûte, sans oublier Jennifer et les enfants du côté de Crawley. Salut à zot et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. En parlant sa, mo bizin fer enn koukou à tou bann dimoun ki finn branse, comme d'habitude, sur la radio. Alors donc, nou fer enn koukou à Clarel, epi nou fer enn koukou à Mary, Shane, Anna, Joël, Angelito, Mario, et bien sûr, Paul, Manjit, Brigitte, Kenny, Roseline, Jahit, Ryan, Arshat, Sumben, epi osi, ena Dorsam, ena Jay, ena Christina, ena ankor enn lot Arshat, epi ena Marie-Claire, Daniel, Sarah, Raghu, Rajendra, Joanny, Mila, bien sûr, Mila Meven, ki ti la avek nou sur le Facebook et maintenant sur la radio. Et aussi Tizak du côté de Paris, salut à toi. Et Kers du côté de, comment ça s'appelle, du Canada. Puis nou ena Sabrina du côté de l'Allemagne, nou ena Ashley, epi nou ena Priya, nou ena osi Denver, salut à toi Denver du côté de Quatre Bornes, nou ena Steve, nou ena Dorine, nou ena Noël, Jean-Claude, Shamila, epi nou ena Cassandra, Marie-Jo, Gérard, Davina, CJ, Naomi, Jeremy, Marie-Josée, Wendy, epi nou ena Eric du côté de Rome. Salut à toi Eric, ciao. Et bien sûr, nou ena le French Dodo, nou ena Michel, nou ena Wesley, nou ena Jacqueline, nou ena Johanna, Antalika, et bien sûr, c'est monsieur, comment vous appelez ? J'ai oublié le nom. Yvan. Nou ena Richard, nou ena Josie, nou ena Steffi, nou ena Maka, nou ena Jeanne, Jamili, e nou ena Chika, Benjamin, nou ena Ricardo, Fabiola, e nou ena Désiré, e nou ena Bavna, Emma, e bien sûr, nou ena Stéphane. Pou linstan, nou aret la, sinon, mo pou dir boukou nom ki, on va dire, nou pa pou kapav kontign zwe lamizik. Alors, la question demandée ce soir, ti ena enn ti sante ki mo ti zwe taler pou Rico Claire. Petet mo refraz, mo refer lakestion, mo dir li dan enn lot fason. Eski zot kone ki premie group Rico Claire ti zwe avek? Ki premie group Rico Claire ti zwe avek? Alor, ena dimoun ti telefone deza, finn dir mwa le group Zanset, Zenset. Alor, donk, vwala. Mo ankor atann zot. Leres dimoun a telefone, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Ki premie group Rico Claire ti fer lalbom Lafiev Zenes? Eski zot kone? Alor, enn sali osi a Mélanie Amougom. Salut, ça c'est gentil de te voir à travers le www.radiomaurice.com, comme d'habitude. Et aussi un salut à Marie-Reine Tai Lamy. Bienvenue à zot. Et Jason McIntosh, salut à toi, Jason, et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Nou kontign sa koumsa, on y va. Gilda La Violette, bienvenue à toi. so sanbla. Mo pe arive, ki personn ladan pa pou epargne. Anou koumans met nou lavi lor balans, tou nou move zes nou ameliore, bann bon aksion kontign exerse. Si to bann sali to lame, si to lalang li napa foursi, si pena lemal. Eh bien, c'est bon, ça fait un coucou à Marie et la Maletti. Salut à toi, Marie la Maletti. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Ah, ça, c'est du côté de la radio, mes amis. Me sa lizie ki lao rive, nou pa trouve. Si nou napa panse, me repantans, nou dan manti, nou dezabiye. Res trankil dan to konsians, ninport ki pou ete to santans, kan zizman pou arive. Galoupe, galoupe, galoupe. Zizman pe vini, oh, zizman pe vini. Kot to pou kasiet, pou kasiet, pou kasiet. Zizman pe vini. Un salut et bienvenue à Julie Omans, ki pe ekoute depuis de l'île de la Réunion. Ote La Réunion, li la ce soir. To pou kasiet, to pou kasiet. Oh. Tro lontan nou ti sou lanpriz Lisifer. Finn ase fer, ase fer, ase fer. Tou seki fer pran fon lager. Zame li pini, touzour li la pou beni. Sa ve pa dir tou finn abouti. So zizman zame pou ena lepi. Si to bann sali to lame, si to lalang li napa foursi, si pena lemal dan to lespri. Un salut, bienvenue à Loïc Saint-Paul. Pa les twa berne par laparans. Sa si nou ti selekte, si pare, zis kan ou la ki la diferans. Zizman li mem pa parfe, me li parsial. Zizman direk ki la disernman, akoz sa mem li pran so letan. Si to trankil dan to konsians, ninport ki pou ete to santans, kan zizman pou arive. Galoupe, galoupe, galoupe. Zizman pe vini, oh, zizman pe vini. Kot to pou kasiet, pou kasiet, pou kasiet. Zizman pe vini. Zizman pe vini. Galoupe, galoupe, galoupe. Zizman pe vini, oh, zizman pe vini. Kot to pou kasiet, pou kasiet, pou kasiet. Zizman pe vini. Oh. Galoupe, galoupe, galoupe. Zizman pe vini, oh, zizman pe vini. Kot to pou kasiet, pou kasiet, pou kasiet. Zizman pe vini. Zizman pe vini. Galoupe. Zizman pe vini, oh, zizman pe vini. Kot to pou kasiet, pou kasiet, pou kasiet. Zizman pe vini. Et bien sûr, Zizman avec un monsieur Jason Heerah, le groupe Authentic Groove sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Mo la avek zot tou le samdi a partir de 17 heures sur Londres, 18 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Et mo sur le Facebook ziska 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Apre, nou pou kontigne sur la radio ziska for tar dimans matin. Nou pou ale enn sel ale, enn sel lanwit. Nou pou roule sur la radio, kouma zot konn tre bien, zot abitie vini swiv mwa atraver la radio. Alor donk, zot kapav kontigne, mo pou la prezan ziska 4 heures ou 3 heures du matin. Ah, je ne sais pas, tout dépend. Alors là, nou pou ale tout de suite avec la prochaine chanson sur cette émission. Et la question demandée, eski zot kone? Eski zot kone? Eski zot kone ki, comment ça s'appelle, ki premie group Rico Claire ti zwe avek? Le numéro à téléphoner, c'est le +44 78 81 76 42 34. Eh les gars, je viens de rentrer chez moi. Je suis dans la vibe ou quoi? Kole, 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 nou ale. Link me up. Aujourd'hui c'est vendredi, j'ai du mal à dormir. Qui c'est qui a les mêmes soucis? Direction Koze. E vwala nou ale, Liana. Un salut à Marie-Noëlle Félicité et aussi un salut à Charles Chikadam. Ah ouais, zordi samdi, nou sa pou ale ziska gramatin. Et aussi un salut à Elisa Marie ki pe koumans danse. Ah oui. Eliana Baba, tou seki to bizin, mo donn twa, viv kouma bizin, ansam mwa. To fer larm koule dan mo lizie. Gramatin, kouma to leve, to lili, to napa ranze, to louvraz, to napa ankor fer, to met dirouz lor lalev. Ape mwa, mo napa kontan, ayo, lafason me ki to fer la. Letan mo pe al trime, to pe al kourtize. Ki fer to fer sa, Liana? Aster nou finn marye, baba. Respe nou menaz. Viv kouma bizin dan mo lakaz. Mo napa kontan, ayo, mama. Ayo, papa. Ayo, ayo. Ayo la. Mwa, mo napa kontan. Zoli bote pa frekas leker. Pa manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ayo, Bondie papa, ki pese mo kapav finn fer? Fam ki kontan bat bis nek zis samem mo pe gagne. Me mwa, mo napa kontan, ayo, mama, ayo, papa, ayo, ayo, ayo la. Mwa, mo napa kontan, zoli bote pa frekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ler nou ti kontan, Yana, nou ti fer serman, Yana. Letan ki nou pou marye, me wi, zame nou pou kite. Ki finn arive, Yana, pou nou separe, baba? Mo nepli kapav, alala, mo kit twa, mo ale. Mwa, mo napa kontan lamanier me ki to fer la. Twa, to ankor deor, lakaz ankor dezord. Ki fer to fer sa, Yana? Aster nou finn marye, baba. Respe nou menaz. Viv kouma bizin dan mo lakaz. Mo napa kontan, ayo, mama. Ayo, papa. Ayo, ayo. Ayo la. Mwa, mo napa kontan. Zoli bote pa frekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ayo, Bondie papa, ki pese mo kapav finn fer? Fam ki kontan bat bis nek zis samem mo pe gagne. Me mwa, mo napa kontan, ayo, mama, ayo, papa, ayo, ayo, ayo la. Mwa, mo napa kontan, zoli bote pa frekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ler nou ti kontan, Yana, nou ti fer serman, Yana. Letan ki nou pou marye, me wi, zame nou pou kite. Ki finn arive, Yana, pou nou separe, baba? Mo nepli kapav, alala, mo kit twa, mo ale. Mwa, mo napa kontan lafason me ki to fer la. Twa, twa. Un salut et bienvenue à Béatrice Rayo. Salut à toi, Béatrice, et sans oublier Antonio et Jesse. Ayo, papa, ayo, ayo. Escolati Tailame, bienvenue à zot, bienvenue à toi plutôt. Ah, du côté de l'île de la Réunion, La Réunion en force ce soir, mes amis. Ayo la, mwa, mo napa kontan, ayo, mama, ayo, papa, ayo, ayo, ayo la, mwa, mo napa kontan, ayo, mama, ayo, papa, ayo, ayo, ayo la, mwa, mo napa kontan, ayo. Ay, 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 ay. Ayo, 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 ayo. Enn sali a zot, sa ki fek vini atraver le www.radiomaurice.com, zot fek ekout Eliana, la version de monsieur Jason Lesus, e zot konn tre bien, l'original était fait par Koulous dans les années 70. Alors, enn sali osi a Gaël Arayo. Salut à toi, Gaël, et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Et bien sûr, Béatrice fer enn hi mom à Marie-Dorine. Jordan Simojane, salut à toi, Jordan Simojane, bienvenue sur le www.radiomaurice.com. La question demandée ce soir, ti ena enn ti sante mo ti zwe talere de Rico Claire, e mo ti demann zot avek ki group li ti zwe, letan li ti fer sa sante la. Alor, mo gete si mo kapav trouv lasanson, mo zwe li ankor enn ti bout, lerla zot kapav dir mwa avek ki group li ti zwe alepok ki li ti sant sa sante la. Ah, mes chers amis, c'est facile. Ah oui, c'est facile. Alors, donc, mo panse sete sa. Les mo zwe li ankor enn ti bout, ekout li tre bien. E lerla zot kapav dir mwa avek ki group Rico Claire ti zwe letan li ti fer sa sante la. Voilà, ekout li, mezami. Eski to krwar ki sa pou raport twa lavantaz? To fer seki mo per, malgre mo sir mo livwar. Biento ou tar, to pou al resanti temerer. To konn mwa bien. Et voilà, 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 c'est tout ki zot pou gagne. Alors, eski zot kone avek ki group Rico Claire ti fer sa sante la, mes chers amis? Ah, c'est tout ki mo pe demann zot. Alors, nou pou kontigne avec la prochaine chanson sur l'émission de Koz Zot ce soir. Tranble pa per, mouye pa tranpe. Et re-bienvenue à Sarah. Et bien sûr, c'est Rico Claire. Un petit medley de lui. Ale, nou balanse ansam, nou ale. Kot zot ete, mama, kot zot ete? Sargosien, kan zot zwe sa sega, ekoute kouma ravann la sizone. Lopin Rodrige, zwe sa sega tanbour, sega lakordeon, poti se polka. Lopin Reyone, avek zot maloya, zakouye kayam kadanse ti kote. Zwe lavwa, kriye ti la e lolo. Zwe lavwa, kriye ayayay. Zwe lavwa, sante de lame lao. Zwe lavwa, bambotie, bambotia. dir ou depi mo'nn marse, zame mo'nn trouv enn zisep ki finn al dan mo manier kouma sa tifi la. Mo bizin dir ki mo leker limem ki'nn swazir sa, pou mo kapav dir ki li extraordiner. Mo dir ou depi mo'nn marse, zame mo'nn trouv enn zisep ki finn al dan mo manier kouma sa tifi la. Mo bizin dir ki mo leker limem ki'nn swazir sa, pou mo kapav dir ki li enn bon zafer. Ah, mamzel, oh, ayo mamzel. Dapre seki mo pe gete, mo napa pou kile. Ah, mamzel, oh, zoli mamzel. Mo tann avek ou, mo pou gagn bon zafer. Ah, mamzel, oh, zoli mamzel. Dapre seki mo pe gete, mo napa pou kile. Ah, mamzel, oh, zoli mamzel. Un salut et bienvenue à Florine Jolibois. Salut à toi, Florine. Et aussi un gros salut va tout directement à Sunita Colbert. Salut à toi, Sunita. Eh oui, Elisa Marie, toujours la même. Et bien sûr, Sheila Nike, Good Vibe de Rico Claire, on y va ce soir. E si nou gagn lespri sega, nou devlop nou sega, nou pe sant sega la. Sa ki nou vre lamizik, li ena enn zoli ritm ki pou fer ou danse. Dans sa, dans sa sega la, oh lale, lale, le, sa pou fer twa bouze. Dans sa, ladan ena tchoula, ravann ek kabasa, sa pou fer twa vibre. Dans sa, dans sa sega la, oh lale, lale, le, sa pou Un salut, bienvenue à Marie-Josée, Rosélie, Rosalie plutôt. Marie-Josée, bienvenue à toi. Un salut, bienvenue à Gaby McIntosh. Salut à toi, Gaby. Lontan letan koz lekol a mwa, mo napa ti le tande. Samem pli gran regre mo frer, ki ena dan mo leker. Mo papa pran enn desizion pou mwa, pou mo rant dan lemetie. Li desid pou anvway mwa aprann menizie. Leker rabot. Allez, nou rabote ansam, nou ale ce soir jusqu'à demain matin. Mo pa ti bliye, mo finn met dan mo de pos. Mo kouzinn akoz so vwazinn ti ena enn ti godam. Laba mem ki mo finn al aprann rabote. Ala mo rabote, la mo rabote. Rabote ziska zepol deranze, bizin al lopital. Letan mo kouloute, la mo kouloute. Kouloute ziska dibwa balante, bizin kol lakas kanay. Ala mo rabote, la mo rabote. Rabote ziska zepol deranze, bizin al lopital. Abe mo kouloute, la mo kouloute. Kouloute ziska dibwa balante, bizin kol lakas kanay. Un salut à Papillon Charline, oh, Charline Papillon, Papillon Charline, et aussi une bienvenue du côté de l'Allemagne à Dorothy Memory, salut à toi. Alors donc, les nou refer sa enn kou, koumsa nou ale. Ale, ale, nou ale, koumsa, on y va. Ki fer to zalouz kan to kone mo fer mal? Ki fer to zalouz kan to kone mo bien ale? Koze, ki fer to zalouz kan mo kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Ki fer to zalouz kan to kone li fer mal? Ki fer to zalouz kan to kone mo bien ale? E ki fer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Koze. Sa se pa mo lafot si zot dir mwa avek enn lot. Seki dan ou leker, madam, sa ou mem ki kone. Lamanier nanye ou ti fer pou fer krwar ou amourez. Gete ki pe arive, aster ou mem ki pe soufer. Anou ale! Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Be kifer to zalouz, kan to kone mo pou ale? Be kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Abe kifer to zalouz, kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Hey. Wi. Alor, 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 mo anvi tann zot fer sa, mo anvi tann zot ekrir, yeah, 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 yeah. Ale, eski zot pou ekrir sa atraver le Facebook, mo anvi, yeah, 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 yeah. Ah ouais, mo anvi li ranpli lekran avek yeah, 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 yeah. An mem tan, mo fer enn sali a Frédéric Amans, bienvenue à travers les ondes. Ale, nou ale. Yeah, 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 yeah. Ale, un, deux, trois, c'est parti. Ale, yeah, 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 yeah. Ale, nou ale, yeah, yeah, yeah. Hey, yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yeah, yo, yo. Koze. Et voilà, bien sûr, mo dir zot enn gro mersi pou zot partisipasion avek le yeah, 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 yeah. Voilà, c'est super, super, mes chers amis. Alors, ça fait beaucoup de plaisir. Un salut à Gary Denis, bienvenue à toi. Gary Denis, et aussi un salut à Florine, Florine, sa mo finn dir li enn sali deza. Me kanmem sa nou kapav redir li, Florine Jolibois. Alors, salut à toi et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Et puis aussi, un salut à, kisannla mo ti bizin dir sali ankor la? Ah, j'ai oublié, j'ai oublié, merci, avec Jonathan Leroy. Salut à toi, Jonathan Leroy. Bienvenue sur l'émission de Koz Zot ki la avek zot tou le samdi, 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et bien sûr, 20h sur l'île Maurice. E nou pou res la, lor Facebook ziska 20h sur Londres et 21h sur l'Europe. E nou pou kontigne atraver laradio ziska matin gra. Yo, respect to lovely princess. Alor, mo avoy zot dan bann ti lepok, ouais, bann ti lepok kot zot ti ankor zenes. Mwa, mo ti fini vinn vie, pa fer nanye, me zot ti ankor zenes, eski zot rapel sa? Yo, respect to lovely princess. Say, approche-toi dans la beauté, lady. Respect the day. Mon bébé, de toi je ne peux plus m'en passer. Et quand tu bouges ton corps, oui, ça me fait frissonner. Ma belle princesse, oh non, n'aie pas peur pour avancer. Viens bouger, baby girl, sur la piste pour danser. Tu vas sentir mon gros loulou. Il est devant, derrière pour te donner du plaisir. Explique-moi comment tu fais. Comment tu fais? Pour me faire de plus en plus excité. Mon bébé, de toi je ne peux plus m'en passer. Et quand tu bouges ton corps, oui, ça me fait frissonner. Ma belle princesse, oh non, n'aie pas peur pour avancer. Viens bouger, baby girl, sur la piste pour danser. Tu vas sentir mon gros loulou. Il est devant, derrière pour te donner du plaisir. Explique-moi comment tu fais. Un salut et bienvenue à Jonathan Leroy. Salut à toi, Jonathan. Laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là j'ai envie que tu me fasses bouger le corps. Lovely princess, je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là j'ai envie que tu me fasses bouger le corps. Et encore un merci de votre participation, c'est à Yé, mo lekran inn plin avek Yé. E aster la pou sa bann son des années 90 au commencement, mo anvi ki zot avoy leker avek laflam. Avoy leker, laflam pou se son ki mo pou avoy zot. Ale, avoy leker, avoy laflam. Pour ça, bah, la phénoménale, je veux juste passer avec toi nuit infernale. Prépare-toi pour la soirée, car cet effet que tu me fais, oui, ça va. Et voilà, c'est ça. Allez, rempli, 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 rempli. Et tout ce qui me plaît, j'aime être à tes côtés car tu me fais rêver. Ouais, je ne peux plus résister. Après tout ton charme va me faire exploser. Come on, lady, t'es tout ce qui me plaît. Et bien sûr, une bienvenue à Ti Moustik. Salut à toi, Ti Moustik. Oté, La Réunion lé la. Un 947. Oh là là. Pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là, Envoyez la flamme, envoyez la flamme, envoyez les cœurs. Je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là, j'ai envie que tu me fasses bouger le corps. Oh baby girl, là. Ah, ah. Je vais te faire oublier tes complexes. Sur un rythme à fond la caisse. Je vais te faire tourbillonner. Lovely princesse, je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là, j'ai envie que tu me fasses bouger le corps. Lovely princesse, je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là, j'ai envie. Allez, nou enflamme l'écran ce soir, hein, mes amis. Je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer. And of course, you're listening to the www.radiomaurice.com. And salut à Roselyne Scott. Salut à toi, Roselyne. Princesse, je viens pour te faire des caresses, alors laisse-toi balancer quand la chaleur va monter. Montre-moi ce que t'as dans le coffre-fort, parce que là, j'ai envie que tu me Ah, quel plaisir de voir Pamela Durasamy sur le chat ce soir et aussi à Jocelyne Cotte. Bienvenue à zot. Un bon anniversaire à Valérie, gros bisous à toi de la part de Stéphane Roll. Ah, Mister J, ça va ? Ah, je vais très bien. Un Roselyne Scott. Allez, envoyez la flamme, envoyez les cœurs, non, allez. Tantine, wi, tantine, kouma ou fer sa? Sega maloya, wi, sega tam-tam, kan ou sant enn gale, be bann fou dawa. Tantine, wi, tantine, kouma ou fer sa? Sega maloya, wi, sega tam-tam, sant enn gale, be bann fou dawa. Mo lazourne, mo lasware, samem touzour mo apresie, parski pou ena. Dan tou sware kot to pou ale, zame to pa pou mank nanye, parski pou ena. Et voilà, un salut à Jonathan de la Belgique, de la part de Dorothy de l'Allemagne. Mo lazourne, mo lasware, samem touzour mo apresie, parski pou ena. Dan tou sware kot to pou ale, zame to pa pou mank nanye, parski pou ena. Tantine, wi, tantine, kouma ou fer sa? Sega maloya, wi, sega tam-tam, kan ou sant enn gale, be bann fou dawa. Tantine, wi, tantine, kouma ou fer sa? Sega maloya, wi, sega tam-tam, sant enn gale, be bann fou dawa. Plak a podiom, me kan labwas pe pase, way. E kan ti pe koumans roul karousel, la, se nou pou amize pou nou bliye lazourne, kot laswer lafatig, move diab finn koule. Melanze, me non, me napa get to kalite. Dan tou ti fe, me la, se ki malin ki pou gagne. Melanze, me non, me napa get to kalite. Dan tou ti fe, me la, se ki malin ki pou gagne. Allez, envoyez la flamme, envoyez les cœurs, envoyez la flamme, envoyez tout ça, l'écran là, plein avec la flamme, avec les cœurs. Allez, vas-y. Ah, mo kontan zot partisipasion, comme toujours. Parski mo kone zot for, zot mari for, zot extra for. Un bon anniversaire à Sophia, la petite fille de Josie Lachman. Salut à toi et bisous à toi, Sophia. Bon anniversaire de tes 4 ans. Ale, mo les zot partisipe avek sa bann ti laflam la, avek sa bann ti leker la. Mo les zot avoye, zot ranpli lekran la, kouma zot pe fer. Kontign fer li, kontign fer li, nou tap lame nou ale. Hey, hey, hey! Eski zot rapel sa? Donn li mama, hey, hey. Donn li papa. Ki fer toultan donn li mama, papa ki arive. Ale, avoy laflam. Ranpli, ranpli laflam, leker nou ale. Alala, aha. Bon, wa. Aha. Gal, dan lakourite, mo vini pou mo anim lasal. Enn sel lepep nasional, dir mwa ki pli fenomenal, mo sir ki dan linite nou kapav konbat tou lemal. Pa lapenn dezabiye, se sansasion lirikal. Degaze, bouz to bonda. Ale, vinn ar mwa. Mo anvi trouv tou leda. Dan sa vibe la. Klass Panik. Se pure dancehall. San le rebel. O kontrol. Lavwa lamour. Wo, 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 wo. Linite dan nou parol. Klass Panik, se pure dancehall. Klass Panik, se pure dancehall. Donn li papa. Se mo nana wo. Cheke mo mesaz roubo. Chek mo lavwa pa danze. Mo la pou met zot silo. Se lanbians ki nou pe vinn dir. Tou move panse distro. Bann lespri inbezil. Se mo nana wo. Cheke mo mesaz roubo. Chek mo lavwa pa danze. Mo la pou met zot silo. Se lanbians ki nou pe vinn dir. Tou move panse distro. Bann lespri inbezil. Malgre ki ena rasis pe fors isi dan nou pei. La sante an kadans pou fer tou dimoun ri. Nou met zot dan enn trans kot zot pou gagn enn bel sani. Telman. Mo ena lanbians, zot pa pou kapav tini. Anba konsians ki onte pou vini. Hip-hop man. Mem anbians pou fer tou dimoun happy. Chek mo mesaz, frer, nou la pou met zot high. Nou la pena ler la midi ou minwi. Nou met li sa dan tou sekter, matine ou lanwi. Nou fer bliye lamizer, nou fer bliye lezannwi. Klass Panik, se pure dancehall. Kan Sunday li o kontrol. Klass Panik, se pure dancehall. Kan Sunday li o kontrol. Se la bom, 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 zame o minimum. DJ vibration ki Sunday pena donn. Enn DJ pe mixe, de MC lor mikrofonn. Melody vibe lyrical, to pou gagn kontrol. Nou pa ezite, mo baby girl, degaze, rant dan laronn. Kan Sunday li o kontrol, nou pa gagn traka Babilonn. Dan linite nou prouve, nou pa ignor personn. Vinn ar nou, to pou trouve kouma lanbians a Maribonn. Lamour, linite dan nou leker fini izole. Kan nou ridim la, to pou dekole. Avoy laflam, avoy leker. Kan se enn pep divize ki nou pe vinn konsole. Kouma sakenn pou res dan so ti kwin. Isi linion fer lafors kan Sunday. Dekontrole. Li ler pou nou fer lape afin ki nou aret afole. Lamour kouma enn dife, se linite so laflam. Dan divizion, mo dir fran, lavi la li marirad. Dan lagete, non, pa pou ena okenn dram. Dan lagete, bon, lavi la pou pli lagam. Nou raga riddim. Tou dimoun pou balanse. Pou bann zot San le rebel inn bose. Bann eroin pa konpani. Pena nanye pou reprose. Moving coming. Napa rien pou aprose. Nou raga riddim. Tou dimoun pou balanse. Pou bann zot San Salut, bienvenue à Priya. Salut à toi, Priya Abilok. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Il fait beau à l'île Maurice, je l'espère. Colette Ledeska, kontign avoy leker, kontign avoy laflam. Alor, mo blok sa la, mo blok sa la, parski mo bizin fer enn koukou du côté de France, de la part de Jannick Alas, sans oublier Charles. Salut à toi, Charles. Et voilà, donc, Jannick qui est à la France aussi, la même, sur la radio, zot pe ekoute, bien sûr. Et Mister J, je suis un petit coucou à Valeur, Quarina, à Jérôme, Lisa, à Julie, Lolo, sans oublier mon chéri Charles. Met enn ti sante, taler nou pou met li, pena problem, Jannick, pena problem. Et bien sûr, si to anvi ekout enn sante, ekrir li lor mo WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir li, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alors donc, c'est à vous d'envoyer zot ti mesaz à travers ce numéro. E la, zot kapav gagn zot ti sante, si zot anvi, avan mo sorti lor Facebook, sinon, bann sante la pou zwe letan mo lor radio. Un salut à Carlouse, Carlouse Hortense, Carlouse Hortense, salut à toi, Carlouse, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Oui, Mister J, il fait beau à Maurice. Ça, c'est les vacances. Et bien sûr, Priya, amize dan to vakans. Avoy leker, avoy ti pous, avoy laflam. Ah, ah, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, roule, roule, roule. Les sont en action pour te donner des sensations. Un nouveau son qu'on appelle ragamuffin là. Les sensations qui te rendent complètement dingue. C'est la vibe, bébé, dansons dans la banquise. Les bassistes sont dans la place. On fait vibrer. Olé, approche-toi dans la portée. Bouger, on va te faire décoller. Olé, mets les mains dans la portée. Bouger, quand la chaleur va monter. Les bassistes sont dans la place, on passe au fracas, parce qu'on s'en va avec nous. Sa va être cool, sa enn vwa feminin. Sur un ragamuffin, on s'exprime pou fer ton body moving. Mana, mana, viens te mettre dans la gamme, quand les grossistes vont faire monter la fire. Te sens pas gêné, ni se sentir hésiter. On est là pour communiquer, une dose de vibe pour faire bouger. Hey. Move it, move it. I said move your body. Coming, coming, coming dans la body. Ragamuffin du ghetto, viens bouger sur le tempo. Les bassistes sont dans la place pour faire bouger. Un salut, bienvenue à Brenda la poule. Salut à toi, Brenda. Ale, avoy zot bann ti sat, fer zot bann ti sat danse, mem Nala osi bizin danse ce soir. Olé, levez les mains dans la portée. Bouger quand la chaleur va monter. Quand tu m'embarques pour te mettre en action. Baby girl la, t'auras des vibrations là. Respect les sisters. Boom, boom. C'est bombastic. Système R comme backfit, les bad sisters. Pour toutes les négrettes qui va continuer la fête. Brother, sur le podium, on monte le son au maximum. Big boss KBS pour faire vibrer les gonzesses. On est chez le microphone là, pour mettre l'ambiance au maximum. Boum, boum, the class. Approche-toi dans la portée. On va te mettre highway. Que toutes les ladies, man, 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 se mettent en place. Pour foutre le dawa. Allez, levez les mains dans la portée. Bouger quand la chaleur va monter. Olé, approche-toi dans la portée. Bouger, on va te faire décoller. Olé, levez les mains dans la portée. Bouger quand la chaleur va monter. Olé, approche-toi dans la portée. Bouger, on va te faire décoller. Et voilà, sur ce, collez dans la partie, mes amis, collez dans la partie ce soir. Bouger quand la chaleur va monter. Les bassistes ont pété la baraque. Vite nou kalm zot enn ti pe avek set ti bel sanson. Ekoute e apresie. Eski zot rapel set sanson, mezami? Azordi, mwa pe sante lor mo lavi ki pe arive. Kan mo sante, mo rakonte zot tou seki mo dir, li laverite. Kan mo exprime seki finn pase, mo leker li vreman soufer. Enn santiman ki mo resanti dan zour, lor mo lavi ki pe arive. Kontan seki mo ti fer, li pa ti merite, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv li amer. Lontan, seki mo ti fer, li pa ti meyer, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv li amer. Mais qu'est-ce qui se passe ? Personne n'ose me regarder en face. J'ai tout essayé dans la vie, même si j'ai construit ou détruit. Que dois-je faire pour qu'ils me comprennent ? Que dois-je dire pour qu'il n'y ait plus de peine ? Ma vie reste un enfer. Allô ? Même si j'ai changé. Allô, allô, salut. Oui, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Comment tu vas ? Ça va bien, merci. Ça va bien et merci. Ça va bien et merci. Alors, c'est super. Ça va bien, bien, merci. Ça va bien et merci. Alors, raconte, qu'est-ce que tu as à me raconter ce soir ? Non, alor, mo pe esey, an fet, mo tann lakestion. Mo ti anvi esey donn larepons, mem si mo pa sir, mo dir, be, les mo eseye, on ne sait jamais. Mais bien sûr, pourquoi pas. Ma réponse, c'est Zen 7. Zen 7, ok. Ouais. Alors, ça, c'est ta réponse, hein. Ena nou gagn de dimoun inn dir mwa Zen 7, ena Rosie Laborde, de l'île Maurice, inn dir mwa Zen 7, et puis, ouais, toi aussi, to dir mwa Zen 7. Donc, voilà, nou ankor atann kelke personn à téléphoner pour savoir kisannla inn gagne. Voilà. Ok. Alors, si ena 10 dimoun ki vinn dir mwa Zen 7, si Zen 7 c'est la bonne réponse, alors sakenn pe recevoir un CD de Jody Letourdi. Eski to konn Jody Letourdi ? Jody Letourdi. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Alors donc, attends, mais, ouais, ouais. Allez, vas-y, qu'est-ce que tu veux dire ? Non, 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 ça va, ça. Mo pe esey imazinn enn sante par li, non ? Ah, c'est... Adieu, si, si, bien sûr. Ah, mais Jennifer, adieu. Et voilà. Mo pa kone si to konn sa bann sante la, mais voilà, Jody Letourdi, c'est un excellent chanteur, un excellent chanteur. Donc, une très belle CD de lui. Alors, donc, sak dimoun, si zot gagn la bonne réponse, alors, sak dimoun gagn zoli kado, alor. Un joli cadeau de Jody Letourdi. Ouais. Voilà. Super, super. Espérons bien c'est la bonne réponse, alors. Pardon ? Mo dir, espérons bien que c'est la bonne réponse aussi, alors. Espérons bien que c'est la bonne réponse. Et voilà. D'accord, d'accord. Ben, mo fer twa enn gro bizou, bonne continuation. Merci. E mo profit osi pou fer enn ti koukou à ma maman, Antonio, JC, aussi à Gaël et Federica, ki zot à l'écoute. Et aussi à la famille de cœur, et aussi à toi-même, Mister J. Avec beaucoup de plaisir, avec beaucoup de plaisir. Merci. Un salut à toi aussi. Bonne continuation et un gros bisou à toi et à Jessie et sans oublier Antonio aussi. Grazie, grazie mille. E prego, prego. Va bene. Prego. Va bene. Ciao, ciao, Mister J. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Et voilà, c'est le www.radiomaurice.com, c'est le Pencil Radio. Nou kontign sa ti sante la koumsa, mo espere ki sa fer zot plezir. Kontign a écouter cette chanson. C'est toujours la galère. Il y a des trucs qui passent. ti mazine, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv pli amer. Lontan, seki mo ti fer, li pa ti meyer, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv pli amer. Lontan, seki mo ti fer, li pa ti meyer, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv pli amer. Lontan, seki mo ti fer, li pa ti meyer, li ti bien amer. Zordi, mo finn sanze, zot pa trouv meyer, zot trouv pli amer. Lontan, seki mo ti fer, li pa ti meyer, li ti bien amer. Un salut, bienvenue à Marie-Noël Félicité. Et salut à toi, Marie-Noël. Bienvenue sur le www.radiomaurice.com. Et aussi un salut à Zozette Loutan. Un salut à toi, Zozette. À Chloé Pantiou, un salut à toi. À Monsieur Djamaï. Mwa, mo fatige ar boulo, li tro kas ni sa. Konbien tan sa pou ale koumsa? Mo prefer kas enn koz dan geto pou met enn ni sa. Sa wey. Mo pans sa gramatin tanto, san okenn traka. Hey, hey, li mari ni sa, nou met enn ni sa, parski li ni sa. Bann fam toulezour dan lakaz, li kas mo ni sa. Fatig mo latet fer louvraz, oblize wap sa. Eta, bann fam, tet-twa la, hein. Finalman, li fer mwa pliy bagaz, san okenn traka. Hey, hey, mo tro met ni sa, pou gagn enn ni sa, parski li ni sa. Finalman, li bizin sa, li mem. Mo met ni sa, mo met ni sa, dan sa bann mo pe donn twa. Me kan to get mwa, to met tou mwa dan ni sa. Parski sa mem mo la, sa mem met mwa high. E mwa, mo pe sante parski sa, e ni sa, woy, leve to festin, finn bouze, bouze lerin, ansam mwa dan mo trin. Nou pou roule ziska gramatin, enn bon raga, mo pe dir twa ki pou met lafaya, enn bon raga, mo asir twa ki pou met enn ni sa, woy. Ni sa, e man, mo pe dir twa, to bizin arete ar sa. E mwa, mo ni sa, remarke ki li tous to raga. Sa mem to pou tande ki lom si pa pe finn dir twa. Kan to fini bwar sa, to pe bizin res bien, bien cool. Mana, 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 mix, mana, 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 mix, mana, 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 vibe. Se la vibe ki nou pe finn done. Avek nou raga, bout, mo pe dir twa, to pou desoule. E si to pa dan vibe, mo pe dir twa, me wap sa. Mwa, mo sant sa zis pou twa, pou met enn ni sa. Bliye tou problem, tou traka, li kas to ni sa. Enn yel matata finn pare pou twa, san okenn traka. Hey, hey, nou met enn ni sa, pou gagn enn ni sa, me sa ki ni sa. Mo kone ena boukou breda ki anvi sa koumsa. Ale, koste, koste, bann la. Me domaz ki nou bann lantouraz napa pe konpran sa. Bann la, ansam ar mwa, nou met enn nisa. Fer lafaya monte. Enn sali a Muntaz Jitan. Salut à toi, à Muntaz. Roule ziska matin, san okenn traka. Hey, hey, nou met enn nisa, ou gagn enn nisa, me sa ki nisa. Mo kone to bien kontan sa, parski li nisa. Me koste mo pe dir twa chek sa, pou to pli konpran sa. Ansam nou viv sa bel lavi la, san okenn traka. Hey, hey, parski li nisa, nou met enn nisa, ou gagn enn nisa. Hey, to pa pou vini, mo pe al plan tousel, mwa. E vwala, anou gard sa pou toutaler. Padadada, pam, pam, pam. Alor la, anou pou al fer enn koukou a Janik, a Janik Alas. Alor, salut à toi, Janik. Alor, donk, to demann mwa enn ti sante. Alor, sa ti sante la, to dir mwa dedie sa pou, kouma sa apel, Valeur Kwarina, Jérôme, Lisa, Julie, Lolo, sans oublier mon chéri Charles. Alor, donk, vwala. C'est parti, c'est à toi, Janik, e tou to bann dimoun ki pe ekout mwa ce soir atraver le www.radiomaurice.com. Ala nou ale fer Jérôme, Pipi dan kanson. Se enn maryaz ki mo pe viv, me se enn martir dan mo lavi. Ah oui, bien sûr, c'est l'émission de Koz Zot, mes amis. Jérôme travay zis pou li bwar, li fer mwa dormi dan mare nwar. Koze li dir. Mo le dans mem so tanbour, na pena ler, pena minit. Ah la la, tranble pa per. Jérôme rantre finn bien soule, se mo lapo pou soune. So konpoze finn inportan, depi to laport laboutik. Finn met latet ant so lakwis, laba divin pe fer yoyo. Mo pil kafe omilie lakour, Jérôme pe fer so gran diskour. So lalang fini amare, li pe koz langaz mandarin. So pasion zis pou labwason, bwar mo divin, manz tamarin. So lasante finn detourne, li pe grosi par so lazour. Toulezour mem repetision, Jérôme pipi dan so kalson. So par deryer finn anpandan, mo pe amenn rol mari site. Lamizer extraordiner, kat piti dan mo lebra. Aswar somey napa gagne, pa kone ki bout pou trape. Kan pou sorti bizin triye, dir Dezire met kas kase. Mo santi zepol pe koupe, kot pa kapav mo pou large. Kase li dir, mama, se Koz Zot. Aha. Aha. Kontan manze finn anpandan, depi to laport laboutik. Finn met latet ant so lakwis, laba divin pe fer yoyo. Mo pil kafe omilie lakour, Jérôme pe fer so gran diskour. So lalang Kase li dir. Ahan. Lamizer extraordiner, kat piti dan mo lebra. Aswar somey napa gagne, pa kone ki bout pou trape. Pa pou sorti, bizin triye, tir dezire, met kas kase. Pou sorti, se pot pe koupe, kot pa kapav, pou dormi. Et voilà, bien sûr, que c'était une sante demandée par Yannick du côté de France. Merci à toi, Yannick. Ti mesaz atraver le WhatsApp e aster-la, enn lot ti mesaz atraver le WhatsApp de la part de Josiane, Josie Lachman, ki finn demann mwa enn ti sante de Marie-José e Clancy. Ala, Mama mo le marie, c'est à toi. On y va, tout de suite. Lane pase, mo napa ti ena mari. Sa lane la, be mo krwar mo pou ena. Mo mama ti dir mwa, mo piti, get bien ar ki to marye. Zenn zan zordi, fode pa ena konfians. Lane pase, mo napa ti ena mari. Sa lane la, be mo krwar mo pou ena. Mo mama ti dir mwa, mo piti, get bien ar ki to marye. Zenn zan zordi, fode pa ena konfians. Mama, mo le marye, mama. Ayo, les mo ale. Ah, mama, mo le marye, mama. Mo finn trouv mo boner. Wi, mama, mo le marye, mama. Ayo, les mo ale. Ah, mama, mo le marye, mama. Mo finn trouv mo boner. Abe aster la ki mo finn resi marye, douri dilo, mo pe tonbe dormi. Les sa ti nwar la, me li bien domine. Li napa panse ditou ki li pe kas mo leker. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Aster dife lor mwa. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Mo pa ti kapav tini. Wi, mama, mo ti le marye, mama. Aster dife lor mwa. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Mo pa ti kapav tini. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Aster dife lor mwa. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Mo pa ti kapav tini. Wi, mama, mo ti le marye, mama. Aster dife lor mwa. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Mo pa ti kapav tini. Abe azordi ki mo finn resi marye, les mo dir zot, mo finn tom dan dife. Me mo mari la, seki li kone nek fer galan. Kan li pa travay, so lavi fini dan restoran. Wi, mama, mo ti le marye, mama. Mo pa ti kapav tini. Ah, mama, mo ti le marye, mama. Aster mo regrete. Wi, mama, mo ti le marye, mama. Ayo, les mo ale. Ah, mama, mo ti le marye. Et voilà, bien sûr, la prochaine chanson, c'était une dédication. On va tout directement à Marie Lamaleti de la part de sa camarade qui appelle Jocelyne Cotte. Alors, donc, cette chanson de Julien Verlop avec Danse kouma to le. Alors, c'est à toi, Marie Lamaleti. Alors, donc, et voilà, merci, mo donn enn coucou à les gens qui sont là présents. Jérémy Lemince, salut à toi, Jérémy. Bienvenue à travers les ondes. Alors, donc, to enn ti pasians, bann dimoun ki pe demann mwa bann sante. Alors, donc, enn ti pasians, nou kapav zwe li, parski nou pou la ziska 3 heures ou 4 heures du matin. Donc, mo swete ki zot osi zot pou la. E kan nou fini atraver le Facebook, ki dan 1 heure de temps, nou pou termine sur le Facebook, nou pou kontigne atraver la radio. Donc, et voilà. Alors, c'est à zot d'être patient. Alors, la, les nou zwe sa. E an mem tan, mo dedie sa sante la a Tizak Jalsa de Paris. Li demann mwa sa sante la a zwe pou li. Et voilà, c'est parti, c'est à vous, Marie Lamaleti, de la part de Jocelyne et aussi à Jacques de Paris. C'est parti. Un salut et bienvenue à Virginie et Rudy, et qui est en ce moment en Hollande. Un salut à Nassi Faro, bienvenue à toi. Alors, Jonathan Leroy, met Angelina, s'il te plaît. Alors, Angelina, de qui ? Il y a beaucoup de chansons de Angelina. Laquelle ? Ale, ale anba, anba, ale roul to lerin la, pou ki to dan ladans. Sa fason ki to abiye, lamanier ki to makiye, sa met mwa dan enn trans. Avek twa kan to pe rantre, sa lamos to ti avoye, zafer la li ti intans. Oh, ouh. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Koze. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Pa bizin ki ou inkiete, les mo dir ou enn verite, vremem mwa zoli ti fam. Avek ou zoli bote, ranpli an sansialite, konple ar ou laparans. Si ou vinn dan mo kote, si ou anvi ki nou toulede, aster la donn mwa enn sans. Parski mwa kan mo pou ar twa, mo serten dan mo lebra, toulede nou pou dan kadans. Vinn ar mwa. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Et voilà, c'est le www.radiomaurice.com et la prochaine chanson, c'est une chanson demandée par Sheila Nike. Li dir mwa, zwe Kouzin Kouzine. Alor, mo trouve ki sa sante la pou aport boukou, boukou de souvenir. Alor, Kouzin Kouzine, se ena bann bon kouzin, bann bon kouzine, sa ki zot bizin fer, fer bann kouzin la, kouzine la, ki zot kontan zot tre bien. Alor, avoye ti leker pou Kouzin Kouzine. Voilà, Sheila Nike, c'est à toi. Dimans mo nanye ena fer, mo pran mo sime, mo al kot matant Lolonn. Arivan laba, mo vol twa enn zoli kouzinn pe pran kan. Kouzinn Mede li trouv mwa, li finn abriti, li napa le fer louvraz. Lapremie parol mwa dir li, fer mwa kontan bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Fer dite matant, fer dite matant, leve finn vini matanti. Donn li letan mo neve, ala boulwar la lor dife. Matant li dir mwa piti, pa bizin to per. Get par laba, mwa dir twa. Get par laba, mo par twa, bel zardin lamour esper twa. Kouzinn Mele li tann sa, li vinn mayor mwa. Li pa le kit mwa, mo dir twa. Li pa le kit mwa, mo par twa, wi, enn bel zourne. Un salut et bienvenue à Ajay Samouva et bien sûr Sharon. Salut à toi et Steven, bienvenue à zot. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Ayo. Un salut, bienvenue à Cathy Laurie Guillard. Salut à toi, Cathy Laurie. Ah, ça fait plaisir de vous voir ce soir, hein, mes amis. Allez, avoye leker, avoye, avoye leker. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzin, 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 kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Et voilà, bien sûr, Kouzin Kouzine. Demandé par Sheila Nike ce soir, et mo sir, mo sir, e sir, e garanti ki ena boukou dimoun. Ah oui, c'est sûr et certain ki ena boukou dimoun ki ena souvenir de cette chanson. Ah ouais, dans les années 1977, la chanson ti sorti en 1977, ena boukou dimoun ki ena boukou de souvenirs de cette chanson, ça c'est sûr et certain. And now we're gonna go to UK, somewhere in South West, no, somewhere in Dartford, near, not far from Dartford, to say hi to Wally. Hi, Wally. Hope you're sitting down or you're gonna stand up and dance. And the next song, especially for you from Jason, Gabby, Beatrice, Antonio, and the rest of it. And of course, your wife, Doreen. And that is coming from Mr. Eric Apapule with the group Synergy, Joy. Hey, Wally, you must be joyful today. Here we go. It's for you, Wally. Sometimes I feel a teardrop falling, wash away in my eye. An ancient fear, fear still burning, helps relieve them to cry. Nothing can still the truth inside. I have spirit. Time can heal the wounds inside. I have no limit. I feel joy, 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 joy when I'm dancing. I feel joy, joy when I'm laughing. I feel high, I'm on cloud nine tonight. So high, I am alive. I am alive. Sometimes I hear the guitars playing, so sweet makes me smile. The ancient beat keeps my heart pumping. I believe I can fly. Nothing can kill the mood inside. Allô ? I have spirit. Allô, salut, bonsoir. Allô ? Allô, allô, allô ? Non, c'est pas grave, nou kontigne. The song can heal the blues in time. I have no limits. I feel joy, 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 joy when I'm dancing. I feel joy, joy when I'm laughing. I feel high, I'm on cloud nine tonight. So high, I am alive. I am alive. Nothing can still the truth inside. I have spirit. Time can heal the wounds inside. I have no limits. I feel joy, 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 joy when I'm dancing. I feel joy, joy when I'm laughing. I feel high, I'm on cloud nine tonight. So high, I am alive. I feel joy, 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 joy when I'm dancing. I feel joy, joy when I'm laughing. I feel high, I'm on cloud nine tonight. So high, I am alive. Joy, joy, I am alive. Joy, joy, I am alive. Joy, joy. Ma pran bake yaya, ma kraze. Ma pran bake yaya, ma zete, ma gete dan ki yaya, ya lav sa. Ma pran bake yaya, ma kraze, ma pran bake yaya, ma kraze. Ma pran bake yaya, ma zete, ma gete dan ki yaya, ya lav sa. Ma pran bake yaya, ma kraze, ma pran bake yaya, ma kraze. Ma pran bake yaya, ma zete, ma gete dan ki yaya, ya lav sa. Wi, ma pran Enn sali e bienveni a Clara. Salut à toi, Clara, et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Jackie Bijou, salut à toi. Enn sali Gérard Pekka, bienvenue à toi, Gérard. Enn sali a Marie-Jo, salut à toi Marie-Jo, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Ah, you most welcome, Wally. You most welcome. E vwala, belated birthday to my auntie from Sheila Naik. E osi enn bon aniverser a Marie-Michel, ki donn so matant Suzanne, ki finn gagn 90 an, ki finn gagn 99 an yer. Alor donk, vwala, bon aniverser a el. Epi osi, Jonathan Leroy, enn ta lamizik ena, silteple, met pou lafami, res touzour solider e zanfan touzour beni dan nou sema. E vwala, mo panse lasanson ki Ant ti pe rode taler, sete Angelina, de Désiré François avek le group Casilla. E vwala, misie Leroy, misie Jonathan Leroy, e vwala, se parti, c'est à toi. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Et un merci et bienvenue à Marie-Ange Bouddha, du côté de Radio Emilia. Un salut et merci pour ton message. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Aya. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Premie fwa mo ti trap to lame, toulede lizie dan lizie, personn pa ti kapav reziste pou amoure. Premie fwa nou ti lame dan lame, nou toulede ti ena bon lide, zot tou ti oze vinn ekoute ki pou arive. Mo kapav dir bon koinsidans, parski nou finn sezi lasans, destinasion ver lasal matrimonial. Mo kapav dir nou ena lasans, parski nou finn ena konfians, pran desizion pou enn nouvo lavi familial. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Premie fwa mo ti trap to lame, toulede lizie dan lizie, personn pa ti kapav reziste pou amoure. Premie fwa nou ti lame dan lame, nou toulede ti ena bon lide, zot tou ti oze vinn ekoute ki pou arive. Mo kapav dir bon koinsidans, parski nou finn sezi lasans, destinasion ver lasal matrimonial. Un salut et bienvenue Stéphano Ellis, salut à toi, et Dorine La Violette, bienvenue à travers les ondes, Jean-Paul Marraine, salut à toi. Lavi familial. Jackie Bisou. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Koze. Parmi lezot ena osi ki ti deza fini konpran ki nou lamour napa pou ena derapaz. Diversifikasion lamour, seki kone finn bien kone, kot li ete touletan li pou dan lapartaz. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote ki kalite. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so Et voilà, monsieur Jonathan Leroy, c'est à toi. To ena sans, to gagn de sante ce soir. What if you could watch videos anywhere, anytime? YouTube free. E vwala, mo pe fer so rasinn pe brile. E se enn version ki zame finn lanse sur le marché. Donk, sa version la, se enn version spesial pou zot se swar, hein. Donk, enn version de Kaya, so premie album, ki finn anrezistre an Frans, me ki finn zame, zame lanse atraver le marché. Donk, vwala, mo la, mo ena li. Alor, donk, mo espere ki zot finn apresie sa ti son, sa ti son de Kaya. E mintnan, nou al fer enn koukou a Roseline Scott. Ah we, to lezel pe anvole. Ah we, li pe anvi so lezel bate, li pe anvi so lezel anvole. On y va. Si mo pa kapav amenn ou soley leve, amenn ou get soley leve, mo amenn ou get soley kouse. Si ou pa kapav amenn mwa soley leve, amenn mwa soley leve, amenn mwa soley kouse. Non, mo pa pe al mo tousel. Non, mo pa pe al mo tousel. Non, mo pa pe al mo tousel. Mo tann sa mare. Ale, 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 fer zot lezel, bate zot lezel, anvole, avoye lezel lor chat, avoye lezel lor chat, avoye laflam, avoye leker. Sa mare. Donn mwa mo lezel. Ayo, lezel anvole. Ayo, lezel anvole. Mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel. Ayo, lezel anvole. Ayo, lezel anvole. Mo le mo laliberte. Oh, ti le la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Oh, ti le la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Mo mars dan lalinn kler. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Mo mars dan lalinn kler. Semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, rann mwa mo 20 an. Seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, me rann mwa mo 20 an. Donn mwa mo lezel. Ayo, mo lezel anvole. Ayo, mo lezel anvole. Mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel. Ayo, mo lezel anvole. Ayo, mo lezel anvole. Mo le mo laliberte. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Et voilà, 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 voilà. C'était bien sûr pour Roseline Scott, du côté de Hertfordshire en Angleterre. Et maintenant, on a fait un coucou à Ti Moustik, mon cher, ma chère Ti Moustik. Alors donc, voilà, enn ti medley La Réunion, linn demande de Alain Ramanisum. Ti Moustik, c'est à toi. Et mo espere moustik la pa pik twa ce soir. On y va. Se La Rényon nou ale, aha. Ote, La Rényon lé la se swar, La Rényon lé la se swar. Aha, misie, 974. Est-ce que vous êtes prêts, mes amis, pour le décollage ? Aha. Et voilà, c'est parti. La Rényon lé la. La Rényon lé touzour lamem. Aha. La Rényon lé la. Kote Rényone, anou met dife. La Rényon lé la. Aha. La Rényon lé touzour lamem. La Rényon lé la. Ayo. Kote Rényone, anou met dife. Kan to ti roul sa, kan to ti bouz sa, kan to ti dans sa, sa lé gayar. Kan to ti roul sa, kan to ti bouz sa, kan to ti dans sa, wi, sa lé gayar. Kan to ti roul sa, kan to ti bouz sa, kan to ti dans sa, wi, sa lé gayar. Kan to ti roul sa, kan to ti bouz sa, kan to ti dans sa, wi, sa lé gayar. Ah. Lanbians 974 lé la. Ale, on y va. Ah. Mix. Et voilà, quel plaisir de voir Juliette Tipon Plèche parmi nous. Salut à toi, Juliette. Bienvenue sur le www.radiomaurice.com. Et aussi, un salut à Patricia Daniel. Salut à zot. Et Ti Moustik, c'est à toi. Debout et danse. La maloya ce soir de Marlin Ramanisam. Rakont amwa zistwar La Rényon, Rényone. Rakont amwa zistwar Lélé, Rényone. Rakont amwa zistwar Lora Kap, Rényone. Rakont amwa zistwar volkan. Na, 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 na. Et bien sûr, un salut, un salut, un salut à monsieur Jean-Paul, Jean-Paul Marraine. Et bien sûr, le www.radiomaurice.com, Alain Ramanisam sur la playa, mes amis. Est-ce que vous êtes prêts à décoller avec un ti lanbians tropique de l'île de la Réunion avec Alain Ramanisam ? Et bien sûr, li manz kari tang, mes amis, li manz kari tang. Charles Chikadam, nou la mem. Aret ek sa don. Lek lafe. Ah, ah, ah. Kote Denani, Denani sa. Kote Denani, Denani sa. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Ah, ah. Nou tou fami, nou lantouraz. Nou tou fami, nou lantouraz. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Oh la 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 la, di lafe. La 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 la, di lafe. Dan nou tou fami, nou lantouraz. Wouhou! Min dan lamin, nou tou ansam. Min dan lamin, ale pli lwin. Min dan lamin, nou tou ansam. Pou ke later li devien ansam. Ke later, li devien paradi, li devien paradi, li devien paradi. E bien sir, Juliette Tipoum Plaish. Wi, Mister G korek, kouma to konn tre bien. Ah wi, donk vwala, sur le www.radiomaurice.com, mo panse, si mo pa tronpe, mo ti trouv enn ti chaperon rouge de la part de Jérémy Lemans, chaperon rouge du groupe Tamassa. Et voilà, c'est à toi, c'est à toi, c'est à toi, Jérémy Lemans. Ah ah. Ah ah. Kase. Koze. Mwa mo ti loze lari madam. Mwa mo ti loze lari madam. Mo ti res dan lakour Nene Rouz. Mo ti res dan lakour Nene Rouz. Li ti ena enn ti saperon rouz, zot apel li Mamzel Dekoule. Ayo. Mwa mo ti loze lari madam. Mwa mo ti loze lari madam. Mo ti res dan lakour Nene Rouz. Mo ti res dan lakour Nene Rouz. Li ti ena enn ti saperon rouz, zot apel li Mamzel Dekoule. Mo ti le pa. Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Ayo. Mo ti le pa. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Ayo. Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Ti ena karnaval lari Wayal. Ti ena karnaval lari Wayal. Ler saperon rouz danse. Ler saperon rouz danse. So lerin ti roule kouma toupi ziska misie Onorab balanse. Ti ena karnaval lari Wayal. Ti ena karnaval lari Wayal. Ler saperon rouz danse. Ler saperon rouz danse. So lerin ti roule kouma toupi ziska misie Onorab balanse. Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Wouhou! Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Kase! Bouze, kase lera. Wouhou! Takouye, takouye, ala li la mama, bouze lera mama, rann ti lavier Phoenix nou ale. Takouye, takouye, avoye laflam, avoye laflam, avoye laflam, ayo. Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Un salut, bien sûr, bienvenue à Diane Dorilas. Salut à toi, Diane. Mo ti le tous li, mo pa kapav. Mo ti le ba. Ajay, Ajay Somoua. Salut à toi, Ajay. Samdi pase, mo ti reve. Samdi pase, mo ti reve. Ki saperon rouz marye. Ki saperon rouz marye. Letan ki li mont lor lotel, sanse mwa ki ti so mari sa zour la. Ay, ay, ay. Samdi pase, mo ti reve. Samdi pase, mo ti reve. Ki saperon rouz marye. Avoye laflam, avoye leker, avoye laflam. Letan ki li mont lor lotel, sanse mwa ki ti so mari sa zour la. Mo ti le tou, mo ti le tou, mo ti le tous li, mo pa kapav. Aha. Koze. Mo ti le ba, mo ti le ba, mo ti le balade avek li. Mo ti le tou, mo ti Un salut à Jackie Bijou, salut à zot.